Mama. Kab xyoob. Ua tsi os? Nim. Ua mama rau phab tawg. Mama los kab rau kab xyoob. Ua koj cov muab tais mob. Tsuj mas nim nim. Cab laj nchuav cov ntawd. Qhaib hu lawm. No, mama zoo siab tiag tiag lawm. Tsuj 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 tsis tau tas, hauv tsis tau tas, hauv tseem tshuav. Ua nws tuav nws npua kab, nws kab kiag yom. Tij no na, tij no na. Yog. Tsis nyiam txog tshiab cas ua. No kiag lawm. Nyob twg, nyob twg txhob hais. Kho yog, no yog ntuj txog los nag phauj wb haj tseem tho thiab mas ntuj nag nyob rau ntuj phauj twb khiav los. Xyov, xyov phauj pom kas. Sab sab. Ces koj mas los koj thau yuav pov tsawb na sab. Cheb qhov koj huav thau yuav pov tsawb. Cheb huav, nrhiav koj tshuab. Nrhiav. No, thaum mab tsis ntshai li ha. No. Tsis paub ntshai. Yog, tsis paub ntshai. Nws kab kab os. Yog nws muab poob poob. Seb txiv cuag dab tsi. Muab rau me. Ai, koj mus tsuj, ai, koj mus tsuj, koj mus tsuj na. Nrhiav koj tshuab los ces tsuj tsuag no yuav thauj cov pob tsawb hauv. Ua cas me? Me coj muab nws noj. Muab rau cov. Yog khaws mas nws tseem ciab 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 ciab. Nqa kua tshuab tag.